Salama olo jiaby. Mbola kadikady hely fa eto atsika za nagnano aventure iny fa za tsy déconnecté volaniko zegny. Za mitandregny raha mandalo fo eto à Madagascar volaniko aminareo zegny. Je répète atsika tsy kivy amin'ny raha mandalo ary atsika tsy maintsy mihetsika fo. Zavanareo zio amin'ny Analakely ao fa tsimboan'ny gendarme olo mandeha magnano commémoration tsimboan'ny gendarme rien que ça fa hitantsika fa tsy manjary le fitondragna, tegna tsy manjary ary mbola hitako les forces mbola tegna magnamia moral le fitondragna ty. Force aby tegna mbola magnamia moral le fitondragna ty. Tato ato Mamira Vatmanga commence mivolagna izy. Je vais faire taire les détracteurs, je vais répondre aux détracteurs. Zay tsy mijery zegny e. Ndenao directeur Sodiat. Anao responsable raha jiaby mandeha, izy koa asanao tsara. Nagnino Madagascar mahay mideky fo. Dikan'zegny anao derrière raha tsy manjary mahazo Madagascar. Anao derrière raha tsy manjary mahazo Madagascar. Anao resaka hôtellerie ninao, resaka tout ce qui concerne l'argent, anao agnatina affaire io. Niana anao n'accusé colonel médecin, anao itoriny, anao 2 jours masaky mivolagna jusqu'à la latsiana mandeha midéfendre anao jiaby, tu vois. Anareo mihitsy mamotika Madagascar. Anareo mamotika Madagascar. Ino raha andeha ataon'ny Andry Rajoely? Za fa mivolagna taminareo, azo magnavakavaka. Andry Rajoely magnavakavaka. Le 26 juin avy, ino raha andeha ataony? Eny 13 mai niany, tsy maintsy hetsika Tananarivo, andeha ribribieny fanjasagna vary. Ary izy tsy mihezity, Tananarivo ataotsika karaha ty, province sasana Madagascar ma tsy Madagascar. Soit Tananarivo zaraiky atao Madagascar. Antegna koa boka mivolagna zegny. Olo jiaby mazo racisme magnavakavaka. I président de la République en personne magnavakavaka. Président de la République en personne magnavakavaka. Misy problème koa ato resaka tribunal. Maromaro olo convoqué, maromaro dossier soi-disant tsy nitraitendreo. Ny dossier nene tsy nitraitenareo. Dossier ne boka Diego Sare zao tsy nitraitenareo. Zay mila traitenareo dossier ne. Jusqu'à niany zay miambigny fo. Anareo magnano zay raha ty ataonareo. Tsy olo diaby mety ribribianao président. Hitanao fa tsy manjary fitondragnanao. Tsisy olo tsy mahita fa tsy manjary fitondragnanao. Maramila miady sambro, gendarme miady sambro, tu vois. Anao tsisy actionnao ino? Magnaboaka maquette, ataoko karaha zegny Tananarivo, ataoko karaha zegny Madagascar, pandrosoko Madagascar. Olo fa empaka, vandinao olo dia fa empaka. Io tsisy raha vitanao. Raha seul vitanao, izy koa anao mbola misy conscience volaniko aminao zegny, alohan'ny le 26 juin, anao miala io. Alohan'ny le 26 juin, bonjour. Bonjour tout le monde. Fa raha mandala Madagascar fa trop volaniko aminareo zegny. Niana anareo mandeha mitamtam tsyliara, ataonareo agny conseil des ministres. Fôty mavozo anao tsô Antananarivo éclate lohanao. Olo andeha mitambezinareo amin'ny vary. Olo mba mila vary. Olo mila asa. Ampitriky vola par mois. Sokafa entreprise. Sokafa raha mampitriky vola amin'olo fa tsy tambezinareo amin'ny vola ndraiky t-shirt nanareo tsy mentra façon karakory anareo magnamia olo raha zegny amin'olo. Andesinao délégation anao jiaby mivolagna fa anao tian'ny vahoaka. Anao tsy tian'ny vahoaka. Volaniko aminao zegny. Madagascar nivonianareo. Olo jiaby aty mivolagna, tsisy olo tsy mivolagna zegny. Madagascar ni éliminé nareo.
karaha nareo iny tompony Madagasikara. Ampidivinareo zay, zay sambyzay ampidivinareo. Raha ataonao io, anao magnamia Antananarivo, olo jiaby mandeha mivolagna, nagnino ba jusqu'à olo baka Antananarivo lanko mandefa message aminaka. Marigny forany volagninao igny. Bon, volaniko za tsy rasiste volaniko taminao. Za koa tsy rasiste. Fa raha hitako marigny atao tsy manjary ataonareo tsy maintsy volaniko. Niany raha Vatomanga magnasary mivolagna alefa ny lalatrena mivolagna. Fotiny fa maloto loatra aferanazy ao. Jusqu'à olonazy mandeha mikeka antegna. Nivolagna marigny koa raha volagninao jiaby. Raha Vatomanga fa karaha io. Anao vola entreprise nao mandeha tsara, izy mandeha mampitriky vola agnatiny compte en banque nao. Alitra ataonao io. Zay tsy raha mivolagna anao répondre aux détracteurs. Répond à toutes les accusations amin'ny resaka bois de rose, affaire armement, affaire ny maloto ataonao jiaby. C'est là que le peuple a envie de connaître. Sasany mivolagna anareo tsisy proof fa mamy raha Vatomanga. Ndre zay misy proof apetsakanay amin'ny lohanareo proof zegny. Le problème volaniko aminareo zegny, tribunal jiaby fa nifeny mamy raha Vatomanga. Force jiaby fa nifeny mamy raha Vatomanga. Même proof tadiavinareo zegny apetsaka amin'ny soranareo, mbola tsikenareo fo proof io, mbola avadikinareo raha hafa. Io tsisy vision mon frère, io tsisy vision. Zay ny volaniko, izy koa anao mbo volagnin'olo, monsieur le président, mbo zahava ely tanjignesa olo. Fotiny raha ataonao tsisy raha manjary volaniko. Mais depuis anao mivolagna volaniko aminao zegny, isaka président mivolagna, c'est pour dire n'importe quoi. À un moment donné tokony mitsangana hely izy, mandiniky. Karakory dissoudre ke assemblée ty fotiny karaha tsy olo jiaby mivolavolagna. Anao fotiny ambelanao ke. Fa hitanao raha maloto fa tsy manjary ke anao tsy vilalagna. Anao idiko fo. Azovy d'accord amizay. Tsisy olo d'accord amizay. Donc, je suis désolé, volaniko zegny, anareo mamono Madagasikara, anareo miala Madagasikara ao. Tsy anareo zaraiky tompo Madagasikara. Zava exemple, fa hitanareo lalagna, zegny volaniko, même atsika boka avaritra, lohatsika ty volaniko aminareo zegny, tsy haiko, fa tsisy poasisa agnato. Exemple, avy délégation boka Diego ro mandeha Toliara. Ino tsy nafireteny président, exemple avion. Fa eny fa lalagna tapaka. Ino tsy nafireteny. Non, azonareo zay, lo cédé le mpisolelaka jiaby. Iry gouverneur, iry député, iry non, sérieusement. Mbo mandinia nareo sérieusement. Tenga mandinia nareo. Atsika tsy jirendreo olona ty volaniko aminareo zegny. Tsy haiko raha ambesany maramila soit gendarme ihetsiky. Tsy haiko. Mbola tsy marary aminareo donc tegna mbola tsy marary aminareo. Président iska izy magnano interview volaniko aminareo zegny, karaha mbola magnano propagande izy. Raha nivolagniny taloha be, mbola mipodiny eo fo. Aboaka koa maquette. Zay fa nahita maquette ny usine éthanol. Iska niany mbola tsy eo usine éthanol zegny. Zay fa nahita maquette, ataoko karaty, ataoko mosaïque, fa hitanay monsieur le président, fa lany daty igny, fa périmé, fa loaka disque igny. Raha eko aminao volaniko zegny, andesa clic-clac-nao jiaby, miala eto anareo. Zay ataonareo andevonareo baka, zay ampedivinareo. Olo magnano aminay tsara, izy andevonianareo. Soit ataonareo prisonnier. Zay nefa empaka koa, marary koa ny fonay io fa tsy jirenareo zegny. Anareo mahita olo marary igny, igny ataonareo aloha ndeha mesatsika ody izy ty mampamono izy fo eky. Volanitsika mahazo vary izy. Atao ino 800 maramila andeha Toliara. Ndatono mitondra 800 maramila zegny. Dikan'zegny anao tsy mahatoky tegnanao. Anao fa misy raha ratsy nataonao.
natoa vahoaka mihetsiky tandrignesa vahoaka fotony vahoaka nagnapetraka anao io président tsisy olombava vahoaka anao mavanda aminao aby io tsy ministre mavanda aminao jiaby io andeha tandrignesanao volagna vahoaka nagnapetraka anao io donc tandrignesa volagna vahoaka non tegna fa grave raha ataony président ty tegna fa grave anareo ino mamravaty manga koa miady zay tsy mijery zegny anareo mandehana miringy magnano MMA tiako raha ataonareo fa zay kazapedivinareo zay samby zay fa ene mamravaty manga ambadiky raha jiaby io tsy adala officier zegny colonel natozy nasaky ny volagna raha zegny fa regniko fa elany même hôpital omi à Diogo Saré zao fa misy olona andefa message taminaka resaka trafic ataondreo jiaby fotony izy koa fa resaka l'hôpital mamravaty manga tsy maintsy agnaty ao volaniko zegny ny anty ny arrêteny américain resaka fagnampiagna hôpital io zegny mamravaty manga mizaha raha tany hafa akarakory zahoany vola ke zay nde vonianareo anareo sambyreo anareo miady non je suis désolé za tsy agneky raha karaha zegny za tsy agneky raha karaha zegny président oui za tsisy olo agneky fo eky tsisy olo agneky raha karaha zegny zay ka za vonianareo zay fo raha volaniko aminareo oui zay olombelogno karaha ataonareo zay mila asa zay mila comment amelogno vadia manjaniky ane tsy anareo niany magnasary magnamia vary zay vary ataonao ino fotiny nanonga vary Antananarivo amaizanao vary Antananarivo fa les autres provinces tsy amaizanao io amizay zay avy volagna Antananarivo fa atao vary zay amizay fampiady zay ndraiky tsy azonareo miady boka zay zao fa commencé tontolo saigninay zay fampivolagna zay izy io raha koa tsy vitanao simple ane volaniko alohanao anao miala anao agnano démission anao apitsa état fédéral apitsanao état fédéral ambla zay mamelo tegna anay tout simplement zay volagna aminaka anao miaccuser mamravaty manga anao miaccuser olo maro maventy volagna aminaka volagno za miaccuser mamravaty manga fotony izy sodiaty izy tompiny izy directeur sodiaty za amizay mizaha ino sodiaty volako aminareo hôtellerie raha fidiram-bola jiaby izy koa boka izy nafy tsara entreprise nazy Madagasikara tsy karaha izy io Madagasikara tsy karaha izy io za mba raha sisy fotiny anareo vo izy koa tsy mamravaty manga karaha io karany jiaby mangalazo mais karany tsy regny koa ro magnanondro azy za tsy mijery fa ireo fo tsy baigné dans tout ce que tu es en train de faire la vanille hoaninao raha jiaby ka tsy maintsy hoaninao fo non je suis désolé mais là ravaty manga non raha ataonao trop 2 jours anao masaky mivolagna teo anao tsy mivolagna boka hitanao fa commence marary zo karaha commence marary même olonao aby io volaniko zegny mikeky angahy fa trop raha ataony fa trop zegny raha ataonao donc je suis désolé président Andry Rajoely placenao fa tsy tondranao raha haiko aminao fo libérer prisonnier politique jiaby anao miala apetra état fédéral tsisy olo miady niany olo andeha hagnano commémoration le 13 mai tsy mboany gendarme mandeha nalakely depuis quand ça natoa tsy mboanareo zegny volagno misy raha ataonareo tsy manjary fo anao koa matoky tegnanao ambila olo mihetsiky anao koa matoky tegnanao raha jiaby mila lainy mon frère raha jiaby mila lainy mamravaty manga io misy olo nikeky za volaniko za nomaly za fa kadrokadro igny za boka nomay iro mikeky hitanao volagninao raha volagninao jiaby tsy haiko anao voyant tsy haiko anao karakory fa raha volagninao jiaby io marigny resaka ravaty manga io marigny raha jiaby ro miady io marigny raha jiaby volaniko non après il faut pas sortir de Saint-Cyr pour connaître ça volaniko amindreo zavanareo izy tompiny entreprise jiaby izy koa boka mandroso izy koa magnampody amle vahoaka raha nataony igny ok mais ninazy andeha vangeny
général la bombe jusqu'à général la bombe nasaky nivolagna tsy mila touchenareo gendarme akory ke tu vois anareo sambanareo foko ny miady jusqu'à général bombe nasaky nivolagna tsy mila touchenareo gendarme ty soit colonel ty tu vois baigné dans le trafic izy ka gendarme miboaka magnano raha de baigné dans le trafic non ataova aminao any ataova tadiavinao base tuliara fa kaza atao tuliara tsy mila rofa nivolagna zay tsy mila araha zegny fa hita zavanareo volaniko aminareo zegny que ce soit sur internet zavanareo tany dia fa hitanareo fa c'est un danger terre rare io mila utilisegna produit c'est un danger zava zio fosa mila ndesagna en Angleterre fotiny faravina zay raha misy amitsika maro tsara jiaby loso zo volaniko nous aurons que nos yeux pour pleurer vous allez voir io nareo mahita izy boka io amizay trop tard nino tsy nihetsiky taminandry aniny olobetsika ty koa nihetsiky natotsika izy io eto libre olobetsika nihetsiky niady misy naty c'est comme ça c'est la vie atsika indraiky mizafo mizaha isika ombiagna mavozo jusqu'à ombiagna anao koa tsy miessaye tu n'arriveras pas volaniko aminareo zegny tant que anao tsy miessaye zaza maty ndraiky boka isika anao magnabiagna Facebook misy tsaiko maty aty misy olo insécurité aty misy olo insécurité za mavozo magnano grève akory ke tu vois puis alors za me ro tsy nagnano grève ro loso karaha io possible anao koa nihetsiky la famille-nao zigny anao koa nihetsiky tsy possible tsy arrivé tamy la famille-nao zigny fa anao miambigny anjirajoely ombiagna za mahazo varimasaka mamiravatomanga ombiagna za mahazo t-shirt non franchement mafahinina en même temps tu vois est-ce que Madagascar ne mérite pas ce qu'il a amy raha mandalo jiaby est-ce que tsy mérité tsika raha voatsika io est-ce que tsy mérité tsika volagno fotony passivité tsika faiblesse tsika jusqu'à maramila général zegny mandoaliky devant olo karaha io or que général olo mandeha la guerre olo miady niany olo DJ mandeha amy commandanao en tant que général anao t'as perdu zay volaniko aminao za amy placenao magnano string za milomay amy lalabe jiaby sérieux za milomay amy lalabe va ataoko stringnaka za milomay amy lalabe fa trop raha mandalo fa trop c'est inacceptable volaniko aminareo zegny c'est inacceptable isanandro anao maregny olo tsy haiko maty tsy haiko magnino de raha jiaby aodindreo io boka zo nareo volanareo tsy magnano aody ro io jusqu'à mandeha Bénin agny ro mandeha en Côte d'Ivoire agny ro nareo volagna tsy magnano aody ro io magnano aody ro hitanareo io non franchement je suis désolé de 4 jours za tsy teo volaniko za mizafo fa raha mandalo monsieur le président zegny volaniko aminao anao kaza mitositoseky province jiaby anao mpitsaha Tananarivo ao fo fotiny isaka anao zio manjasa raha volaniko zegny direct fa vozoanao possible Tananarivo zio enao fa le avaritra mavozo tsy masaky mihetsiky fotiny hoe amboa masiaka anao jiaby fa miambignao amboa masiaka anao jiaby fa miamby ery sasany ery labanany agnatiny la coque tianao andeha ia hazala anareo miasa amy gouvernement soi-disant misy moyen tsy nafretendreo avion anareo mandeha jusqu'à Tuliara ireo amizay tranquille merci monsieur le président avô type campour merci monsieur le président ampia ndraiky fa tsy ampy ino ataony 800 gens militaire atao ino 800 militaire andeha mony vahoaka io nareo maemployé force nareo na ino tsy miady amle vrai militaire nareo na ino tsy miady za matoko Comore mbola tsy resinareo Maurice tsy resinareo militairement mbola tsy resinareo io nareo mavita faiblesse ny vahoaka io nareo magnasary mandefa 800 militaire resaka base Tuliara fo na ino tsy nataonareo tagny conseil des ministres Tananarivo nareo niany le 13 mai
maseseka niany avy le 26 juin amiagna tenue maramila amiagna jet d'eau Tananarivo amiagna le sasany j'ai oublié président Fokotany amiagna 200 000 izy koa madio tanana. C'est vraiment, c'est n'importe quoi. Je sais même pas comment répondre. Je sais pas comment répondre. Président Fokotany amiagna 200 000 izy koa 200 madio tanana. Asan'ny président ba zegny, asan'ny président zegny. Zay teo koa tsy mila vola zay tadiego to tsy mila vola. Meranay fo mavita nagnano raha jiaby. Ary nadio tsara Diego. Ary nadio tsara Diego. Niananareo magnirika zay amiagna non, je suis désolé. Ah oui. Zay tsy ataoko lava vidéo fa za mbola kajokajo za io. Tegna kajokajo. Mais en tout cas merci anareo jiaby nameo encouragement. Zay volaniko vitatsika fo. Zay volaniko kazakiva nareo magnano raha. Kazakiva nareo. Zay ne volaniko plusieurs fois za tsy abandonné. Volaniko za mipense anareo. Fotony ancêtre io maresaka zo. Za mivolagna aminareo zegny. Ancêtre io maresaka. Ino ne volaniko taminareo. Eko za kajo agny marary za hagny fa à chaque fois za koa fa marary za hitako soran'olo jiaby à Madagascar mijaly zay magnamia za courage volaniko za mi-avance. C'est ce que j'ai fait. Nagnino za mavita, nagnino anareo tsy mavita volaniko. Nagnino. Mila éliminer détective zay mon frère. Mila éliminer détective zay. Izy koa reka roe amizô avoaka raha io ro mahita tsara. Io ro mahita farengo ambirobe fa mbariobe mon frère fa eko io sujet tegna nom mikasika sujet za olo fo fa mandefa aminaka fa alefalefako aminao io fo information naazoko. Maromaro nandefa depuis dimanche volaniko aminao zay za mizaha message tsy voavaliko message jiaby. Azafady aminareo tegna tsy voavaliko message aminaka jiaby fa allô Zoukbe, atsika miambigna anao après voilà, je vais vous laisser parce que je suis un peu fatigué encore et io tsika mizaha raha mandalo analakely zegny ao fa mihetsiky volagnin'ireo namako aby io volagnin'ireo gendarme fa tsy haindreo zegny raha ataondreo miposiposy reo papa io zegny reo zegny karaha fa malahelo fa ordre c'est un ordre volagnin'ireo tegna koa tsy hagnano tegna avo sanction volagnin'ireo tegna tsy tia hagnano reo gendarme volagnin'ireo zay tsy tia hagnano fa sanction maresaka loatra volagnin'ireo sanction après amizay volagnin'ireo maro koa olo misolelaka anao koa tsy magnano araiky magnasary mivolagna zay magnano donc tegna sarotro amy gendarme tsy ameko reo gendarme tsy ameko les gendarmes tsy tia hagnano tegna mais bon c'est comme ça qu'est-ce que je voulais que je vous dise vous avez anareo nangala métier qui est pas facile surtout un pays dirigé par un dictateur mafia corrompu jiaby tegna mais Mamravatomanga va passer en action za fa mivolagna aminareo zegny il passe en action izy fotiny fa maresaka disadisandreo reny andraduely tegna fa maresaka voilà le tsy naviany Macron reo misy disadisa avy ako amizay raha nataony colonel mivolagna mamomosa secret nazy jiaby tegna commence passe en action izy possible izy androngona andraduely za fa mivolagna aminareo zegny possible izy mihitsy androngona andraduely apetrany koa olonazy donc on revient à la même chose donc alohany agnadoso andraduely Mamravatomanga mila doso tu vois en plus i tsy magnefa visa or que izy fa tsisy nationalité malagasy izy ivoirien donc c'est pas normalement sodiaty io entreprise volée izy mangalatra olo tout le monde il vole tout le monde et za mavita mamaly izy boka izy mivolagna on va répondre à notre détracteur hein moi je te réponds moi hein ino raha nataonao amy sodiaty depuis izy koa tsara entreprise nao mampanjoso Madagascar tsy tokony karaha io Madagascar tsy tokony dernier Madagascar na to tsy manjoso anao boka tia hagnano Pablo Escobar fa anao mbola tsy t'es pas encore à ses pieds t'es encore faible anao hitanao fa malemy malagasy malemy fotiny karaha manigasy tsy be anao miprofite système io non profite sasany piasanao mezanao tsy pitipitiky vola le madinidiniky
les les bébés vaveng en pangeno karamando, tu vois, Rumi, il fait no ou le publication, radiab j'ai faéné. Donc voilà, t'es une personne à éliminer. Je suis désolé, t'es une personne à éliminer. Tu mérites pas de vivre à Madagascar, tout simplement. Avec le cancer, t'es le sida, toutes les maladies qui existent à Madagascar, c'est toi. La femme, vous le. Ok, je vais vous laisser. Allez, avant que je m'énerve trop là.